Oke guys, ini hasilnya guys. Yang bilang katanya papannya muda, ini nyatanya guys. Oh, kelihatan seratnya. Orang papan muda ya bisa lempang. Oke, nih kita lihat kan, guys ya. Nah, yang papan yang bengkok tadi nih guys. Nih hasilnya guys. Selama ini kalian banyak kali komentar begini begitu macam papan muda. Nih, gimana menurut kalian guys? Itu yang temannya guys. Jadi yang balok tadi 9 keping guys ya. Oke, demikian dulu dari kita. Bye bye.